បាទសួស្តីបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី8ខែ11ឆ្នាំ2023ត្រូវថ្ងៃពុធបងប្អូនណាបាទថ្ងៃពុធគឺបាទត្រូវថ្ងៃពុធបាទអញ្ចឹងថ្ងៃទី8បាទលោកគ្រូក៏មានតម្រុយជូនបងប្អូនផងដែរបាទដូចសប្តាហ៍ដងបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងមុននឹងថ្ងៃទី8យើងប្រៀបធៀបបាទតម្រុយថ្ងៃទី7សមិញសិនបងប្អូនតើមានចូលលេខណាខ្លះទាំងលេខ free ទាំងសមាជិកមកណាបាទតើសមាជិកបានចូលឬអត់ឬក៏លេខ free បានចូលឬអត់មកណាបាទតោះយើងមើលបងប្អូនថ្ងៃទី7សមិញមកណាបាទថ្ងៃទី7សមិញគឺគ្រូអោយបាទ96 99 69មកណាបាទអញ្ចឹងវាចេញ93 97មកណាបាទអញ្ចឹងយើក្នុង9នេះគឺ96វាចេញ97មកណាបាទអញ្ចឹងយើងបានចូលចំទេស្ដាប់លេខ free បាទ99អត់មានទេហើយ69 69ក៏ត្រឡប់ពី96ហ្នឹងមកណាបាទអញ្ចឹងលេខខ្ទង់0គឺ06 09 39មកណាបាទអើគូថាលេខ9លេខ6ច្រើនប៉ុន្តែលេខ6អត់មកបាទអញ្ចឹងវាមកលេខ7មកណាបាទអញ្ចឹង06អត់មានទេហើយ09វាចេញកៅកត់ពោះ A បាទវាចេញត្រឡប់មកវិញកៅកត់ពោះ A មកណាបាទហើយអោយ39នេះគឺវិញ49ពុះសេពេលយប់ប៉ុណ្ណាបាទសេសេដល់កបាទសេនេះពុះសេរេបាទចេញលេខរេប្រហែលថ្ងៃចុះប៉ុណ្ណាបាទវាចេញបាទវាចេញ9បាទ949បាទពុះសេអឺយប់ហ្នឹងនិយាយយប់យប់យប់នេះគឺ949សម្រាប់484បាទ484ចេញពីថ្ងៃចុះយប់បាទរេណាដល់ម៉ោង4ថ្ងៃទី7ហ្នឹងគឺម៉ោង4ហ្នឹងចាញ់343បាទនិយាយទៅប៉ុស ប៉ុស B ហ្នឹងបាទលេខ3លេខប៉ុស B បាទប៉ុស B ហ្នឹងគឺចាញ់រេករហូតប្រហែលអាចជសំទោសមិនប៉ុស C បាទប៉ុស B បាទខ្ញុំគ្រូច្រឡំពីរលេខណាបាទ3លេខអាខាងចុងនិយាយទៅ C ប៉ុស B វិញហើយណាបាទប៉ុស B ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃហ្នឹងគឺចាញ់រេកបាទបើយប់វិញចេញរេ3ថ្ងៃជប់បងប្អូនណាបាទតាំងពី484មក2ថ្ងៃហើយថ្ងៃនេះគឺ949បាទប៉ុស B ពេលម៉ោង6ណាបាទ B ម៉ោង4គឺចេញ3ទេគឺចេញ B គឺចេញ343បងប្អូនណាបាទអូខេអុកតុងគឺអុកតុង9បានចូលណាបាទអុកតុង9គឺបានចូល93និង97បាទអញ្ចឹងហើយចូលអត់មានចូលទេបាទលេខធំគឺដូចអត់មានទេបងប្អូនបាទអត់មានទេបាទអានេះគឺលេខ free មកដែរអញ្ចឹងយើងមើលបាទលេខសមាជិករបស់គ្រូវិញបងប្អូនលេខសមាជិករបស់គ្រូគឺបាទម៉ោង4ណាបាទម៉ោង4គឺគ្រូឲ្យបាទអ្នកដែលលេខសមាជិកដឹងហើយណាបាទនេះអ្នកដែលចង់ដឹងថាលោកគ្រូឲ្យយ៉ាងម៉េចលេខសមាជិកបាទគឺមាន43មាន96 69បាទនិយាយទៅ96 69នេះចាត់ទៅតាមកើបបានគុណហ្នឹងណាបាទបាទហើយអូខ្ទង់40បាទអញ្ចឹងយើងបានចូល43ចំហើយអូខ្ទង់40ហ្នឹងណាបាទសមាជិកនេះហេមែនតែនបាទអ្នកចូលសមាជិកនេះគឺប្រហែលជាបាទប្រហែលជាមើលដូចជាបាទ9បាទអត់ដល់10ទេមកបាទ9អ្នកមើលបាទ9ហ្នឹងឯង9ក៏8ឯងបាទបាទ9អ្នកគណិតចូលសមាជិកថ្ងៃនេះគឺហេងមែនទេមកណាបាទហើយ3អ្នកដែលចូលល្ងាចហើយបងទាំងក្លាក់ទាំងក្លាក់ទាំងក្លាក់ទាំងឃើញគ្រូចូលចេះតែរត់ទៅបងទាំងម៉ោង4ជាងម៉ោង7:05បងមកគឺមិនទទួលទេម៉ោងគៀកម៉ោងវត្តផ្សារបាទបាញ់មកហើយអញ្ចឹងគ្រូក៏ដាក់ទៅបាទគឺឲ្យផ្សារឲ្យទៅគឺអត់បានចូលទេអ្នកម៉ោង6បាទអញ្ចឹងឲ្យចូលពីងាកហើយអត់ចូលពីថ្ងៃហើយអត់ចូលទេ and on បាទអញ្ចឹងវត្តចាំស្អែកចាំស្អែកចង់បានលេខ free បាទបាញ់មកក្រាបមកចាំបាញ់ម្ដងមកចាំត្រូវបានអោយលុយបាទប្រាប់ហើយថាគ្រូគឺវេលុយមុនបាទគួរមិនបោកទេបាទគឺដឹងតែលេខអោយហើយមុនហ្នឹងអោយបាទអោយអឺគ្រូចង់ដឹងមើល comment ខាងក្រោមវីដេអូរបស់គ្រូទៅបាទថាគេ comment ថាគ្រូបោកឬក៏គ្រូមិនបងលុយហើយមិនអោយលេខអញ្ចឹងចាំយើងជឿជាក់បាទអញ្ចឹង comment ហ្នឹងគឺអត់មានទេមុនណាមានណា comment 108ហេងហេងបាទសុំហេងហេងបាទអោយបេះដូងណាឯងបាទនេះគឺសមាជិករបស់គ្រូទាំងលេខ free គឺគេបានពេញចិត្តនឹងវីដេអូរបស់គ្រូហើយមកណាបាទគេបាន comment ល្អល្អបាទសបីលេខនោះលេខ free វាចឹងបាទបើ comment ថាលេខ free ចាំមិនបាទថាខុសអាហ្នឹងធ្វើម៉េចលេខ free មកណាបាទអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់សមាជិករបស់គ្រូគឺគេឲ្យបាទ4396បាទចេញ97បាទសម្រាប់វាជឿទៅទេណាគេបានចូល
sẽ bay đây bà một đó bà anh xin mà crop bà rồi lại cầm một hộp bốn lò mình tên bà đây bị tranh oi muốn đó bà hãy trong xe ô cho bà này mong buồn mà đó bà mong vào mối cứ bà mong vào mối bà mong mối cứ gọi họ bà gọi đập bộ họ buồn mà chẳng mối cu nó mồi mà về vô sầm lên mồi mà tranh đại mình tên muốn bà đọc nó ngực tôi cứ thay bị tranh vào bằng ai chịu bởi đâu có tôi khơi hay mà ăn bằng khơi mà đó bà lệ cho bà về ở hộp buồn cho bà chơi tăng vì nghĩ mô bà ở hộp buồn này muốn bà này bà ở hộp buồn cao vào môi khơi nhà cao vào môi về tranh nhé chẳng đã hộp buồn ở chơi bị tranh đọc buồn sợi mình tên muốn đó bà hộp parmesan vào môi muốn đó bà chẳng vì bạn cho thế này để trở lên mong vào môi mà nói đó bà tờ ok này ok dương chân người dương anh bà này để cho thay bà pi bay này mong buồn chiêng chạm một môi cho xong đâu ngày này của nó bà chẳng như thua lệ đập ngày thì bà lệ free ứng của nó bà lệ free ngày thì làm bay của nó bà lệ free ngày thì bay cứ cứ oi bà lệ free ngày thì bay là cứ lọc ở chặt cho sân của nó bà ngày thì bay bà lệ ngày thì bay của nó bà chẳng cứ chặt cho sân bà bạn chẳng kêu ngày khai hay ngày thì bay mà đó bà ngày thì bay mà ngày thì bay cứ kêu ơi bà tuần họ một đồng buồn bà ơi ơi họ buồn mình chỗ ơi họ buồn mà bà buồn mà bà hoặc cái thấy buồn đó mà cái thấy buồn về mình tranh vậy mà bị tranh cao một phần vậy mà đó bà họ buồn họ có mùi bà họ có mùi họ có mùi bà gặp tiếp tôi cầm pal mà mời cho đi cầm pal đang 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 những buồn bà đang chặt buồn đang cầm pal buồn tôi đã cao buồn pal cho bà hay mà gặp tiếp cứ cứ ơi bà tôi chặt quá nè bà cứ chặt vào môi bà chặt môi à tập bên mình họp pal tổ chức một tay để ra rồi họp môi sau để ra mình chặt môi này hơi đã muốn đó bà cứ đã học vào môi rồi đó mà họ bắt chặt môi đấy mà dùng tờ rồng đã vốn và chặt vòng bay mà chẳng thích cứ bắt lại nhà lọ vốn đó và chặt bay mà cấp cho cô đại trên vốn và chặt vòng môi chặt bay đã học pi rồi mà học bà học pi đã này mình vô cầm phải là này mình và cầm và là học pi hay học bốn bà cầm phải là cầm hỏi chẳng cô đã học có mùi bà muốn chơi về nhá bạn chẳng cười học pi học bốn học có mùi chặt vào mối chặt vào bay hay cao vào phần chẳng ngày đấy mình ra lệ lệ chùa đấy cứ mình ra bên bay buồn và lệ cái bà lệ cái thằng họ mình tiếp tên mà đó bà mình được mối bên bay buồn bà chùa này ai chỗ này có lệ lên cổ đại mình học mối học bà các bà cổ thằng ông muốn các bà là mình bà tiệt tên ngôn bà mình các bà học bà các bà chặt bà cao muốn đó bà cái túi mình pì để phó mình buồn mà cái túi tiệp và chẳng lệ cái này thì cái cổ muốn lệ cái tìm bay muốn đó bà ok chẳng ốc tung bà ốc tung cứ ốc tung học hay là ốc tung chặt muốn đó bà bà ô tưởng họ cũng chặt vào nó và lệ thống cứ cứ rồi bà đã bốn pi đâm đây một đó và đã bốn đâm đây bà bốn ha bốn bà một đó và ơi nằm palindrome bốn bà palindrome bốn đó bà cô chẳng đã chặt cột một tiếp và đang đã tân á muốn bà chất vào môi nhưng chọn lại chất cột tới xa à, chất cột này phía ơi lo muốn bạn ấy mình chất cột nữa và một bộ này chạm mơ phó là bà chất cột và lúc cầm về cho là chất cột mà chơi với nhá chất vào môi chất bay cho em nói và chứ bây giờ ăn tiếp bà toàn họ pí họ buôn họ vào muối chặt cốt chặt vào muối chặt vào bay mà nó bà chẳng lẽ là nó cứ men chặt vào bay cứ phải là nó muốn bà họ buôn bà men họ buôn chặt vào bay
và chất cột muốn á bạn những cái lệ phí là o và sẽ đặt bằng ôn để chẳng cho lên và nếu hay bằng ôn tầm rồi là lệ free muốn á và tay bằng ôn trong ban lệ tích và bằng chạy post trầm trâu miền pi cơ bay crop chẳng miền chạy thạp b c d và đòi đóng ngộ này bằng sĩ và bán cứ mà khai đập mơn muốn á và mà khai đập mơn cứ bằng sĩ và môn mà sắp ở hơi mà bằng chat xua xóm lệ sẽ chẳng cầm ạ xóm bàn tê và xóm chị ạ hơi một mà ạ xóm bàn tê một ná và xóm tô nè mơ xóm hạt nè để mơ YouTube rồi có Facebook page tiếng ốc cứ ạ bàn xóm bàn tê cứ mà khai đọc mơn hãy bong xì và môn một ná và miên kê vô ha sắp miên kê vô mà rồi miên kê vô chật bẹt cao đá một ná và cứ tự chinh kê hơi và ta đọc mơn tê một ná và đọc mơn cứ nhà lệ bằng bốn mà khai nó bốn và chẳng là ngay của nó và bà chẳng xem rap miền cái chat số thằng cô hiện bong tem đang cột miền ở miền lưới bong rồi có cột mình khai khai cái bó bàn cột ha chúng cá cột thằng cô miền lưới bong tem ở hiện bong tem khai bó và chẳng gặp bàn to cho nhóm cứ đừng oi để oi hai muốn bạn đang ta oi và lệ miền trà miền khâu và đặc khi mình bó tay bộ phê nhóm nè mơ rồi mơ nè nó còn mơ tịch nè và nè mơ buồn trà mơ nè nó mà mình ô mà ngày á chẳng phải cứ là bay bên năng hay cứ tập bộ thời mà sự kế chúng mình tập mờ nào đó và cứ mình bộ tê muốn đó và tập bàn về bằng lui hết cứ về cứ đã lấy oai hai và rồi khó trâu về mình ngày khó trâu và mình cứ là lo như cứ là tê khán quân dương nít chết tạm đàn phong muốn đó và mở lệ free park hay năng xong bộ để smart chức để chơi smart chức hay và mình là ăn tập cứ oai lệ tích hay ọt màn mơ lệ free và mơ phong mà cứ phổ thư về lô tớ chúng ta cứ chập dữ ở chỗ ạc học và lệ free trâu ở phía chân cứ phía chân cứ công thật cứ nào mà bây giờ kia thì muốn đó và xong ạc con và xong ạc con mà xong đẹp đẹp rồi xin hình ạc nha và xong ạc con xong comment rồi bấy dư hình mong hẹn và xong ạc con xong đẹp đẹp và